Кӕн афтӕ. Ай, дӕр нал хъӕуы. Бӕласӕн йӕ астӕумӕ рухс хъуамӕ цӕуа. Ӕндӕрӕй куы афтӕ нӕ, Радонӕй астӕумӕ чи цӕуы, уыдон лыггӕнгӕ сты. Мӕ сабибонтӕ уыдысты фыдгулӕн дӕр зӕрдӕ нӕ зӕгъдзӕнис ахӕм сабибонтӕ. Махӕн нӕ фыды мӕныл ӕртӕмӕй куыд ис, уӕд мӕ фыды хӕстмӕ кодтой. Мӕ мадӕн баззадыстӕм ӕхсӕзӕй, ӕхсӕз сывӕллоны. 41 азы мартъи райгуырдтӕн хӕст июны байдтӕн, цыдис. Ӕмӕ ну, уӕддӕр немыцы хъуыды дӕр нӕ кӕнын, ам уыдысты, уый зонын, фӕлӕ хъуыды нӕ кӕнын, сӕ хъуыды кӕнын афтӕ. Фӕлӕ йӕ уый фӕстӕ та хормаг хабӕрттӕ скъоламӕ цӕгтӕ хӕссы, ӕмӕ уым мырт-мырт кӕн цӕгтӕ, уым хӕр. Дзабыр, хӕцъил дзабыртӕ бахуыдтой, ӕрзымӕгон дӕр хӕцъил дзабыртӕ уыдзыстӕм. Дӕлӕ скъола чи у, зӕронд скъола уыдис, дынджыр кълӕстӕ уыдысты ӕмӕ Хёмбер уыцы кълӕстӕ мах уыдыстӕм иу къласы иу 50. Кӕм хормаг, кӕм ӕфсӕст, ахӕм меттӕ уыдысты. Быдыртӕ хыскъӕлдысты иуылдӕр. Хыскъӕлтӕ цӕрынӕг у. Ӕмӕ иу адыстӕм хыскъӕлтӕ скъахер сывӕллӕттӕй, ӕмӕ иу сӕ иу хатт дружинтӕ дӕр байстой нӕ хыскъӕлтӕ. Афтӕ кодтой. Мӕнӕ ой хъуыды кӕнынмӕ куы фӕуалдзӕг ис, уӕд мӕнӕ уынджы менчыккӕй хъаз, менчыкк афтӕ лӕдджытӕ ӕмӕ иу менчыкк дыккыр Орты доны был ахӕм фӕстӕ уыдис мӕ уже куы футболы ратӕр-батӕр кӕнон, футбол кӕм библа исты менчыкк. Тӕрсӕй футболтӕ уыдис. Ацы хъӕуы иу дукани уыдис, ӕмӕ дзы дзул ной кодтой бӕстӕ, цыдӕр къафеттӕ уыди дзырд. Дзулмӕ цыдыстӕм дзулхӕнмӕ, Узыкамӕ. Узыка йеддӕ уыдис рабочий поселок, завод уыдис, стӕй дзы депотеттӕ уыдис ӕмӕ мӕ хордӕм цыдыстӕм. Мӕ-иу Кӕд бафтыди къухы дзул, уӕд заргӕ цум дӕлӕмӕ. Кӕд-иу нӕ бафтыди, уӕд та кӕугӕ цу. Дын нӕ цард. Кӕддӕр 53 азы бирӕгъ ӕрбалӕбурдта хъӕумӕ, бирӕгъ ӕрбацӕуӕд ӕмӕ кулдуӕрттӕ нӕ уыдис уыцы заманы, кау, нӕ бӕрцы кауӕй дуар. Мӕ иу багӕпп ласта. Мӕ фӕхӕцыдис кӕуылдӕрты уыцы ӕрра бирӕгъ. Ӕмӕ йӕ ӕз мӕхӕдӕг нӕ фехстон, фӕлӕ адӕмӕй куы дзырдтой. Мӕскуыйы дам кодтой, ома уыцы хъӕу, дам, фесафын хъӕуы. Мӕ уӕд ардгӕ чидӕр тардис ӕмӕ сӕ ӕрсабыр кодтой. 53 азы, где-то четвертый классмӕ цыдтӕн. Ӕмӕ дӕлӕ кӕй кӕрты амардтой, Мардӕй йӕ уже скъоламӕ куыдыстӕм, уӕд иууылдӕр уырдӕм цыдыстӕм уынӕг уыцы бирӕгъамарӕг мардмӕ. Мӕнӕн фӕстӕ. Ӕцӕгӕлон цыдӕр диссаг касти, нӕ? Куыннӕ уыди диссаг. Ӕмӕ ӕддӕмӕ дӕр рацӕуын ничиуал уӕндыдис ӕхсӕв. Ахӕм йӕ уыдысты адӕм тасы. Та бирӕгъ, ну, ӕххормаг бирӕгъ уыдис, ӕви цы уыдис, нӕ зонын, фӕлӕ Бафхӕрдта ахӕм хъӕу. Службӕйы куыдтон мын дӕр мӕ бон уыди йӕ исты тралфлоты ма ацӕуын ӕмӕ кусын дзӕбӕх уыдаин, фӕлӕ мӕ зӕрды кӕм райгуырдтӕн уыди. Абон дӕр ӕз искуы мӕнӕ кусӕг кодтон, конечно, мӕнӕ искӕцы, фӕлӕ ӕз уӕлӕн никуы бахсӕ, искуы никуы бахсӕвиуат кодтон мӕхи хӕдзар. Никӕд лӕудтӕн гӕнӕн уӕвгӕйӕ, никӕд, никӕм. Фӕлӕ ныр уже, уже зӕронд дӕн. Армийы ссыдтӕн уыд, ӕмбисӕхсӕв ссыдтӕн Бесанӕй горӕтмӕ, горӕтӕй ардӕм автобус ӕркодтон. Мын хъӕусӕрӕй Нары уӕндыди. Ну, зымӕгонмӕ, дам, нынныхсдзынӕн. Ну, ам сумкта сонтеттӕ нӕ уыди. Стӕй уый фӕстӕ, уый фӕстӕ хур теддӕр мӕ дзы машинӕ цӕуын дӕр уыдис. Ныр ӕй мӕнӕ кӕсыс, горӕтаг уынджы хсӕн сси, фӕлӕ Фӕлӕ йе уӕддӕр куысты ницуал и, нӕдӕр дзы совхоз нал и, нӕдӕр дзы сокӕй нал и, дӕр иу ӕмӕ ницуал и. Мӕнӕ Красовай ӕмӕ Каксай, уӕд афтӕ вӕййы мӕ уынджы йӕм ӕмраст уынг у, хъӕуы сӕрӕй хъӕубынмӕ зыны алцыдӕр. Мӕ дзы иу змӕлӕг нӕ вӕййы уынджы. Ер сӕ куыдӕй сӕ лӕг баурома? Ер, допустим, мӕ бон куы уаид, мӕн искӕмӕн куыст раттын, исты куыст уӕд. Уӕд фӕлӕ мӕм ныр цы куыстон, зӕронд пенсионер, мӕ цавӕр куысти. Ер сӕ фылдӕр дӕр афтӕ. Искӕй-иу ис мӕнӕ амалхъом адӕм, искӕй-иу дӕр зын, зын зӕгъӕн у, куыдӕй сӕ бауромын уый нӕ зоныс. Чи хъал уыдис ӕмӕ Советон Цӕдисы паддзахад афтӕ ӕнӕиугӕрахӕй фехӕлдзӕни, уый чи хъуыди? Ничи. Ӕз иу афтӕ загътон, ацы цард ничиуал фехалдзӕнис, фӕлӕ разындис. Чи фехала, ахӕмтӕ разынди. Армийы куы ссыдтӕн, армийы, уӕд бацыдтӕн колхозмӕ. Уӕртӕ уӕд уыдис колхоз нӕ, фӕлӕ совхози коммунист Алагиримӕ иу совхоз уыди. 68 азы Цырау фӕхицӕн и ӕд техникӕ, ӕд ӕндӕр, ӕмӕ сарӕзтам колхоз, совхоз «Путь коммунизму». Дӕлон хъӕубыны Сокови тех сарӕзтой, дыргътӕ ныссагътой, дыргъбӕлӕстӕ ӕмӕ Цырауы дыргътӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр хъуыстгонд айхъуысти сӕ кой. Ӕзгъӕлгӕ цы дыргъ кодта, уыдонӕн та Сокови лӕмӕрстой сӕ ӕмӕ дзы сӕн кодтой, мӕ сӕн ӕрвыстой Сыбыры дард хъӕутӕм ӕмӕ горӕттӕм вагӕттӕй. Иу заманы уыдис миллионер совхоз уыцы заманы. Адӕм дӕр, адӕмӕн дӕр уыдис, совхоз дӕр хъӕздыг уыди, адӕм дӕр уыдысты хъӕздыг зӕгъӕн ис. Иу дӕр ӕгуыстӕй ничи уыди, ӕгуыст адӕймаг нӕ уыди, иунӕг дӕр. Стӕй адӕм цӕмӕндӕр уыдысты хъӕлдзӕг. Мӕ рӕстӕджы цӕмӕндӕр кӕд мӕгуыр уыдысты, уӕддӕр хъӕлдзӕг уыдысты. Ныртӕккӕ та сӕхимӕ хъусынц адӕм фылдӕр бон. Алчидӕр йед кӕны, сагъӕс кӕны, ӕвӕццӕгӕн, куыд уыдӕ куыд уыдзӕн, дарддӕр куыд уыдзӕн, уыдзӕни. Фӕлӕ йӕ пенси дӕр чи нӕ исы, кусгӕ дӕр чи нӕ кӕны, уым мӕгуырбон нӕй. Мӕгуырбон иуыл. Сын загъдӕуа, цы мӕ бон у Вот, ну, науи та адӕм сӕхи зӕхтӕ дӕр нал кусдзысты, сӕ цӕхӕрӕттӕ дӕр нал кусдзысты. Ну, ӕз ма мӕ хъарумӕ кусын. Афтӕ картоф нӕ балхӕдтон, картофмӕ мисер цыдӕриддӕр мӕнӕ мелочь, уӕдӕ дыргътӕй дӕр едӕй ӕрыскъӕфӕй байдай. Ӕрыскъӕф уа, мӕнӕ кӕрдо уа, фӕткъуы уа, курага уа, мӕнӕ алтъами кӕй хонынц, персик, ахӕм ёйдӕр мӕн ма схӕддӕр форстон. Уымӕ штаб нӕ уыди, фӕлӕ тынг хӕрзад, тынг сочный персиктӕ. А фӕстаг заманы рӕстӕг айонгты ӕнӕзымӕгӕй никрайы уыди. Фӕлӕ ныр та мӕнӕ мӕнӕ дысон гыццыл фӕуазӕгонд дӕр. Мӕ афтӕ куы уыд, дзы цитрусы дӕр зайын байдайдзӕни. Цитрустӕ. Витя, ӕрдӕбон куыд загътай, цалдӕр хӕдзар, дам, дзы ӕдзӕрӕг сты. Ма йӕ, зӕгъӕм, искӕй цырамӕ ӕрбалидзын куы фӕнда, уӕд ын цӕмӕй хорз уацхъӕу? Ничи дзы ахӕм мӕнӕ хер схызтӕй чи дзы растур, ахӕм дзы ничи. Мы адӕмимӕ адӕм куы баззой, уӕд уӕд ӕнцон у семӕ цӕрын дӕр, алцыдӕр.